Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Кун валли шыва хунар ямалла, теҫҫӗ нумаях пулмасть Шупашкарта иртнӗ фестивале пуҫтарӑннисем. Пӗрремӗш хут хулара шыв хунарӗсен уявӗ иртрӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтра Шупашкарти пляж ҫӗршер ҫынна пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Авалхи Корея йӑлипе килӗшӳллӗн ӗмӗте малтанах хут ҫине ҫырмалла, унтан хунара шыва ямалла. Кун пек вӑл ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫланӗ-мӗн. Хунарсем икӗ тӗрлӗ лотос чечекӗ тата тӑваткал курупка евӗр пулаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чечек туйӑм ӗмӗчӗсене пурнӑҫлать, курупка вара пурлӑхпа ҫыхӑннисене. Пӗрисене сывлӑх, теприсене ӗҫри ҫитӗнӳсем, виҫҫӗмӗшӗсене вара юрату кӑсӑклантарать. Ҫак уява килтӗмӗр. Ну, хам хӗрпе. Пӳрте ак фонарик ярасшӑн паян. Мана паян ку фестиваль водных фонариков питӗ килӗшет. Ҫын нумай кунта. Шыв ҫинчи хунарсем пӗлӗтри ҫӑлтӑрсем евӗр тахҫанчченех тавралӑха ҫутатрӗҫ. Ҫыран ҫинче янракан кӗвӗ ҫемми, йӗри-тавра хуҫаланакан хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм самантлӑха асамлӑх тӗнчине илсе ҫитерчӗ. Пурин чунӗнче те юратупа туслӑх туйӑмне ҫуратрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.